Wabarakatuh. إلى حضرة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أزواجه وذرياته وأصحابه، وإلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وجميع الملائكة المقربين، وإلى جميع أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها، وخصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا با نووي، با حميد، با خضري، با مدهر، با عبد الغفور، با عبد العظيم، با علوي، با حسن، وأصولهم وفروعهم وزوجاتهم وطلابهم وجميع من انتسب إليهم، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم خصوصا إلى أبوي سيد عباس، سيد محمد، سيد علوي، سيد عبد العزيز الدباغ، وإلى جميع سلالة الإدريسية الحسنية الهاشمية القرشية، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. فيا رب متعنا بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي، وهب لي به فتحا وعلما وحكمة، وآنس به يا رب في قبري وحشتي. وصل وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي، وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. ذنوبنا واستر عيوبنا واغفر زلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والتمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وثوابه. قال المؤلف محدث الحرمين أبو يحيى السيد محمد بن علوي المالكي رحمة الله عليه، وأدام النفع به وبعلومه وبعلومكم وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين، إلى أن قال: قال العلامة الشيخ فخر الدين عثمان بن علي الزيلعي، قال adhâbu al-allamatu, pasèra orèng sè bângèt alèmma. Qala adhâbu al-allamatu, pasèra orèng sè bângèt alèmma. Al-allamatu, pasèra orèng sè bângèt alèmma. Asy-syaikhu Syekh Fakhruddin, ropana Syekh Fakhruddin Utsman ibni Ali, Utsman ibni Ali Az-Zaila'i, sè bhângsa Zaila'i. Dhâddhi bâdâ ulama nyamana Fakhruddin Utsman bin Ali Az-Zaila'i. Beliau dari Afrika, dari Afrika. Cuman beliau sèdhâ bâdâ è Messer. Ketika beliau pindah ke Mesir, beliau wafat è Messer, èkobhurraghi è Messer. Beliau Syekh Fakhruddin Utsman bin Ali Az-Zaila'i, beliau asal dari Afrika. Cuman beliau sèdhâ wafat è Messer, è Kairo, Messer. Beliau punya karangan kètab. Karangan kètab sè masyhur. Napa sè masyhur? Karangan tentang Syarahna Ad-Daqaiq, Kanzid Daqaiq beliau. Beliau madhabnya Hanafiyan madhaba. Beliau madhabba madhab Hanafi. Mon kaulâ bân sampèyan sadhâjâ kan madhab Syafi'i. Metode pemahamanna di dalam ilmu fikih kaulâ bân sampèyan mengikuti madhab Syafi'i. Beliau, Syekh Fakhruddin Utsman bin Ali, beliau madhabba adalah madhab Hanafi. Adhâbu pasèra Allamatus Syekh Fakhruddin Utsman bin Ali Az-Zaila'i fi syarhihi, è dâlem syarana kètabbhâ Syekh Fakhruddin, ala Kanzid Daqaiqi, atas kètab Kanzid Daqaiq. Ala Kanzid Daqaiqi, atas kètab Kanzid Daqaiq, fi babil hajji, è dâlem bab hajji anil ghair. Fi babil hajji anil ghairi, è dâlem bab hajji anil ghair. Bâdâ bab è dâlem kètab Kanzid Daqaiq ngajhiyaghi orèng sè ampon sèdhâ. Ngajhiyaghi orèng sè ampon adhingghâl omor dâ' napa hokomma. Nèka bâdâ èjellassaghi è dâlem kètab Kanzid Daqaiq, Al-Hajju 'anil Ghair, ngajhiyaghi dâri orèng laèn sè ampon sèdhâ. Mon ghi' odi' sapakat ulama, sapakat mon ghi' odi' pas èajhiyaghi saompama arapa, ta' bisa hajji, bâdâ è dimma, bâdâ è Indonesia saompama, ta' sah hajjina. Saompama sampèyan aghâdhuwân tarètan, aghâdhuwân saudara, bâdâ è Mekka, pas mènta'aghi sampèyan hajjiyaghi engko', Na', hajjiyaghi engko', Cong, maka ta' sah salama sampèyan ghi' odi', matè ghâllu sampèyan baru. Nèka, maka hajju 'anil ghair, ngajhiyaghi dâri orèng laèn. Wa amma qauluhu ta'ala, beliau adhâbu è dâlem kètabbhâ Syarana Kanzid Daqaiq, è dâlem bab hajji 'anil ghair, wa amma qauluhu ta'ala, anapon dhinèng dhâbuna Allah Ta'ala, wa amma qauluhu ta'ala, anapon dhinèng dhâbuna Allah Ta'ala, robana dhâbu, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Wa an laisa, bân saongghuna kalakowan, laisa panèka tadâ' lil insani panèka èkaandi' manossa, illa ma, kacuali bhârâng, sa'a sè ampon ngalakonè pasèra insan, sa'a sè ampon ngalakonè pasèra insan, nèka sebagai judul sè bâri', ya. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Beliau adhâbu è dâlem kètabbhâ Kanzud Daqaiq, bahwasanya faqad qala Ibnu Abbas, adhâbu pasèra Abdullah bin Abbas. Faqad qala Ibnu Abbas, adhâbu pasèra Sayyidina Abdullah bin Abbas. Beliau adalah anak pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Kobhurna bâdâ è kottha Thaif, bâdâ masjid nyamana Masjid Abdullah bin Abbas. Kobhurraghi kissa, mungkin sè ampon dâpa' ka Mekka, mungkin pernah ziarah dâ' kottha Thaif. Sè anyama Masjid Abdullah bin Abbas, nèka èkobhurraghi nèka. Masjid Abdullah bin Abbas, kobhurna bâdâ è seddhi'na masjid ghellâ'. Sala sèttong kaistimewaanna Sayyidina Abdullah bin Abbas, beliau punya julukan Bahrul Ummah, lautnya umat, laut ilmuna umat. Anapa? Sebab beliau adalah turjumanil Quran, penerjemah Al-Quran. Anapa ma' penerjemah Al-Quran? Sebab barokana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masa Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas, Bani Abbas, Abbas pamana, Abbas abana. Sayyidina Abdullah bin Abbas nèka pottrana. Sayyidina Abdullah bin Abbas, Ibnu Abbas, pottrana Abbas. Lah nèka Abdullah bin Abbas ketika ghi' kènè', sebab barokana Rasulullah nèka, nèka ghulâ bân sampèyan tabarrukan dâ' para ulama, tabarrukan dâ' para masyayikh, seperti sè èlaksana'aghi oleh Sayyidina Abbas. Abana Sayyidina Abdullah bin Abbas, waktu masa ghi' kènè', Sayyidina Abdullah bin Abbas èbhâkta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sè èlaksana'aghi oleh Rasulullah? Èdu'aaghi sareng Rasulullah. Du'a sè masyhur, du'a sè ampon mungkin èkaonèngè bi' sabâgiyân ghulâ bân sampèyan, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil." Nèka du'ana Rasulullah terhadap Sayyidina Abdullah bin Abbas Di masa Sayyidina Abdullah bin Abbas ghi' kènè' ètegghu' sèran sareng Rasulullah, pas èdu'aaghi, "Allahumma faqqihhu fid-din wa 'allimhu at-ta'wil." Sabâb du'ana Rasulullah, Sayyidina Abdullah bin Abbas termaso' orèng napa sè alim è dâlem èlmo, termaso' orèng sè paham è dâlem nafsèrè Al-Qur'an. Mangkana sehingga andi' julukan Bahrul Ummah. Bâdâ sè ajulukaghi Sayyidina Abdullah bin Abbas Turjumanil Qur'an, penerjemah Al-Qur'an. Mangkana beliau jhughân aghâdhuwân tafsir. Sayyidina Abdullah bin Abbas sè anyama tafsir kètabbhâ Tafsir Ibnu Abbas. Nèka tentang tafsir, napa, nafsèrè Al-Qur'an, nafsèrè dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb barokana Rasulullah. Mangkana ghulâ bân sampèyan tabarrukan dâ' para ulama, tabarrukan dâ' para napa, para masyayikh, tabarrukan dâ' para auliya illah. Ketika pottra ghi' kènè' mènta du'a, "Kèyaè, mon duduwan." Masyayikh, mon duduwan abdhina nèka pottra ghulâ, ngan nèka para hadirin. Jhughân nèka la. Bânnè ghulâ ghi' mangada-ngada. Tabarrukan nèka sebagaimana Abdullah bin Abbas ketika masa kènè' nèka termaso' sèttong mangkok dâri Sayyidina Abdullah bin Abbas sejarana. Ma'lè onèng ghulâ, ghulâ padâ ta' nyapo' ka Sayyidina Abdullah bin Abbas. Padâ ta' nyapo' ghulâ bân sampèyan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Tapè harus onèng carètana Sayyidina Abdullah bin Abbas, bagaimana masa hidup Sayyidina Abdullah bin Abbas, bagaimana kok menjadi Bahrul Ummah. Karena para ulama tidak mungkin ajuluki sèttong ulama kecuali memang andi' keistimewaan. Ta' mungkin, para hadirin. Sebagaimana Imam Juwaini ènyamaè èjuluki Imamul Haramain. Pasti ada keistimewaan di sana. Sebagaimana jhughân sèra Imam Izzuddin bin Abdussalam ènyamaè èjuluki Sultanul Ulama, Sultanul Auliya. Nèka pasti andi' keistimewaan, andi' kelebihan daripada yang lain, sebagaimana Abdullah bin Abbas. Pon, Sayyidina Abdullah bin Abbas adhâbu, faqad qala Ibnu Abbas, engko' adhâbu. Pasèra Abdullah bin Abbas adhâbu apa? "Innaha," saongghuna ayat, ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a" nèka. "Innaha," saongghuna ayat, ropana ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a", mansukhatun, ayat nèka mansukhatun panèka èhapus. Mansukhatun panèka èhapus. Biqaulihi, èhapus kalabân napa? Biqaulihi ta'ala, kalabân dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ropana dhâbu, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum," dzurriyyatuhum, fi ba'dir, apa, fi ba'dil qira'ah, èpajama' dzurriyyatuhum. Coma nèka ghânto èpamufrad dzurriyyatuhum, dzurriyyatuhum. Bânnè èpajama', mon jama' dzurriyyatuhum. Bâdâ alif samarèna ya. Nèka jama'. Coma nèka ghânto sabâgiyân apa? Èpamufrad dzurriyyatuhum. Nèka. Sabâgiyân qira'at sampèyan napa? Bahas èlmo ghellâ' mangkobhâ Sayyidina Abdullah bin Abbas. Samangkèn qira'at dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim. Lah, ca'èpon Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas, ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ghulâ bân sampèyan harus paham ghâllu, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Bagi manusia tidak dibalas kecuali, puh, dibalas kalabân mik nèka. Tinggal sabbhâr, bâdâ sponsor. Loh. Ya, mari, Rok. Lah, nèka ca'èpon Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Nèka èhapus, ènasakh kalabân ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin." Nèka. Artèna dâ' napa, para hadirin? Ghânto ghulâ bân sampèyan, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Tidak ada bagi manusia kecuali apa yang telah dia lakukan. Artèna seandainya ana'na ngalakonè sedekah, maca'aghi ghi tahlil, maca napa ghi, melakukan kebaikan, silaturrahim, ampon sèdhâ rèng seppon, maka ta' dâpa'. Menurut ayat sè pertama. Arapa? "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Bagi manusia hanya apa yang telah dia usahakan. Bâkto ghi' odi'in maksoddhâ. Napa bâkto ghi' odi'in? Maka nèka bhâkal sè èghibâ ka akhèraddhâ Allah. Berarti saompama ampon sèdhâ, tadâ' kèrèman ghânjhârân, tadâ' kèrèman apa, ghânjhârân dâri tahlil, dâri maos Yasin, dan lain sebagainya. Ah, menurut ayat sè partama nèka sobung, coma napa sè èkalako bâkto odi' nèka pon sè èghibâ. Tapè ayat nèka ca'èpon Sayyidina Abdullah bin Abbas, nèka ayat nèka ampon ènasakh, ènasakh, wah, èhapus para hadirin. Artèna dâ' napa ketika èhapus bi ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna." È ka'dinto ketika ghulâ bân sampèyan, rèng seppona ampon sèdhâ, pas meninggalkan sebuah ana', ana'na ghellâ' iman, ana'na ghellâ' ngalakonè kebaikan, ana'na ghellâ' napa asadekka, maka napa sè èkalako sareng ana'na ghellâ' jhughân dâpa' ka rèng seppo, ka seppona. Dengan syarat bi imanin. Alhaqna bihim. Terrosanna ayat, cuma ka'dinto ta' èterrossaghi ayat. Alhaqna, maka kami bertemukan anak tersebut terhadap orang tua, di mana orang tua tersebut ketika dia masuk swarga èpamolong. Mangkana ana' sè ampon napa? Ibadah, sè ampon bi' ghulâ bân sampèyan pon dhukaghi, èpaajhâr, èpamaso' sèttong madrasah, pas ngalakonè napa? Ibadah, amal. Walaupun ta' padâ bân amalla orèng seppo ghulâ bân sampèyan, maka bhâkal jhughân èpapolong ka sowarghâna Allah, èpabhâreng kalabân rèng seppo. Walaupun ibadana ta' padâ, walaupun ibadana rèng seppo bân arè abhâjâng sonnat, ghulâ bân sampèyan karo ngakan tèdung bân arè. Tapè, sala sèttong dâri rahmatta Allah, sala sèttong dâri bellessa Allah ka ghulâ bân sampèyan sebagai ana', bisa apolong abhâreng rèng seppo è sowarghâna Allah dengan syarat ghulâ bân sampèyan iman ka Allah. Dengan syarat ghulâ bân sampèyan napa? Iman ka Rasulullah, maka èpapolong kalabân rèng seppo. Anapa? Karna ma'lè manyenneng, masenneng dâ' orèng seppona ghulâ bân sampèyan, sabâb orèng seppona ghellâ' napa? Maso' ka sowarghâna Allah. Ma'lè ta' seddhi, para hadirin. Ketika ghulâ bân sampèyan maso' ka sowarghâ, rèng seppona ghulâ bân sampèyan maso' ka sowarghâ, pas ana'na ta' maso' ka sowarghâ, kèr-pèkkèran, para hadirin. Sehingga nèka, ca'èpon para ulama nafsir ayat nèka, satengnga dâri rahmatta Allah, bellessa Allah, dâ' orèng sè maso' ka sowarghâ, ma'lè ta' sossa, ma'lè ta' kèr-pèkkèran ka ana'na, kor ana'na iman, kor ana'na iman ka Allah, ana'na iman ka Rasulullah, walaupun amalla ta' padâ sareng rèng seppona, bhâkal jhughân èpamaso' ka sowarghâ abhâreng orèng seppo. Rèng seppona. Sabâb napa? Sabâb ghellâ' èpamondhuk pas iman. Sabâb ghellâ' èpangajhi pas iman. Sabâb ghellâ' èpaajhâr pas iman. Nèka adalah bentuk napa? Kalakowan-kalakowan sè èlaksana'aghi oleh ana' sè ampon abâli dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, nèka pon abahas tentang ayat. Samangkèn abahas tentang usul fikih. Dâlem ayat masalah tentang nasakh. Nasakh nèka para hadirin, ca'èpon para ulama usuliyin bâdâ empa'. Bâdâ nasakh napa? Al-Qur'an bil Qur'an. Al-Qur'an padâ Qur'anna. Dhâddhi ngan nèka conto, sala sèttong conto, è ka'dinto an-naskhul Qur'an bil Qur'an, naskhul Qur'ani bil Qur'an. Nèka pembagian di dalam ilmu usul fikih tentang hukum penghapusan, nasakh, menghapus. Dhâddhi, èhapus kalabân Al-Qur'an, Al-Qur'an èhapus kalabân Al-Qur'an. Conto ghellâ', "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," nèka sè èhapus. Sè menghapus napa? "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum." Nèka sè menghapus. Berarti naskhul Qur'an bil Qur'an. Bâdâ para hadirin naskhus sunnah bis sunnah. Hadis kalabân hadis. Hadis èhapus kalabân hadis. Nèka pembagian sè nomer dua. Bâdâ sè nomer tello', naskhul Qur'an bil hadis. Al-Qur'an bisa èhapus kalabân hadis, bisa. Nèka pembagian di dalam ilmu usuliyin, ilmu usul fikih. Sè terakhir, naskhus sunnah, naskhul hadis bil Qur'an. Nèka mèkkèr ghulâ bân sampèyan nèka. Anu mèkkèr tentang di dalam ilmu napa usul fikih, tentang penghapusan. Bahwasanya sè terakhir pembagian nasakh adalah napa? Naskhun napa? Naskhus sunnah bil Qur'an. Hadis èhapus kalabân Al-Qur'an. Lah, sè pertama, naskhul Qur'an bil Qur'an, è dâlem ka'dinto conto adalah naskhul Qur'an bil Qur'an. Nèka napa? Menghapus Al-Qur'an, èhapus kalabân Al-Qur'an. Bâdâ ghellâ' sè nomer duwâ', hadis kalabân hadis. Bâdâ sè nomer tello', napa? Naskhul Qur'an bil hadis. Al-Qur'an èhapus kalabân hadis. Bâdâ sè nomer empa', ngapus napa? Hadis èhapus kalabân Al-Qur'an nèka. Maso' polè ka naskhul Qur'an bil Qur'an nèka bâdâ sè èhapus secara hukum saja, bâdâ sè èhapus secara pembacaan saja, bâdâ sè èhapus sakabbhiyânna. Bâca'anna èhapus, hukumma èhapus. Nèka bâdâ, para hadirin. Sè èkènto termaso' napa? Bâca'anna. Napa èkènto? Bâca'anna ta' èhapus, para hadirin. Bâca'anna ta' èhapus. Karna pon "Wa an laisa lil insan" nèka pagghun bâdâ è dâlem Al-Qur'an. È mushaf sè 30 juz pagghun bâdâ. Napa ayat "Wa an laisa lil insan" nèka pagghun bâdâ. Kèng mon dâ' nèka tho' kè' tengnga ghulâ, Pak. Kè' tengnga mon dâ' nèka. Pola sampai èkènto, hoi. Cek lo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, samangkèn abahas tentang naskhul Qur'an bil Qur'an tilawatan la hukman. Artèna bahwasanya bâdâ è dâlem Al-Qur'an nèka bâca'anna èhapus, adâ' ampon, ta' èbâca. Tapè hukumma pagghun. Hukumma pagghun, paham sampèyan? Samangkèn è dâlem Al-Qur'an, Al-Qur'an kalabân Al-Qur'an nèka bâdâ tello'. Bâdâ sè èhapus bâca'anna, hukumma pagghun. Bâca'anna tadâ', pon. Artèna bâca'anna tadâ', la ta' èbâca bi' ghulâ bân sampèyan. Molaè sè bâri' dâri apa, juz sèttong sampè' juz 30 nèka pon sobung. Tapè hukumma pagghun. Hukumma pagghun èghuna'aghi bi' ghulâ bân sampèyan. Napa sala sèttong ayat? Qum. Ayat ampon sobung, tadâ', ta' èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an sè 30 juz. Cuman hukumma pagghun nèka sè ènyamaè napa? Naskhut tilawah la hukman. Tilawah, ca'èpon, artona tilawah ko ta' èbâca, ta' ètolès, tadâ' pon è dâlem Al-Qur'an. Tapè la hukman, tidak hukumnya, artèna hukumma ta' èhapus, hukumma pagghun. Napa? Tentang rajam. Tentang peranjaman, napa, orèng sè ampon akabin anikah, maka ketika napa, naudzubillah, pas azina, maka hukumma èranjam bânnè èjilid. Nèka, è dâlem Al-Qur'an, ayatnya tersebut itu sudah dihapus. Sudah dihapus, tadâ' pon, sampèyan sarè, sarè è dâlem 30 juz, la bâca molaè dâri adâ' ta' rè-kèrè pangghi. Ayat "Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma" nèka ampon tadâ' è dâlem Al-Qur'an. Tapè hukumma pagghun èghuna'aghi. Hukumma ta' èhapus. Paham sampèyan? Hukumma pagghun èghuna'aghi. Artèna dâ' napa? Seandainya samangkèn bâdâ orèng binè', napa orèng lakè' azina, sè ampon napa anikah, pas azina, maka hukumma èranjam. Èranjam kodhu dâremma, èèncè' cèthagghâ kalabân bâto nèka. Cokop èjilid. Nèka sè naskhul Qur'an bil Qur'an tilawatan la hukman sè èmaksud nèka. Sè nomer duwâ', naskhul hukm la tilawatan. Bâca'anna. Napa? Èkènto, naskhul hukmi. Hukumma hapus. Hukumma tadâ'. Tapè bâca'anna ghun bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Sabhâligghâ sè partama. Paham sampèyan sè po-seppo? Ta' paham. Nèka ma' lè mèkkèr sampèyan, la ta' karongakan bhâi bâghellâ'. Samangkèn, è dâlem Al-Qur'an nèka ghellâ' sè partama, napa? Pus. Hukumma ta' èhapus, conto ghellâ' ayatul rajmi. Sè partama, ya. Sè nomer duwâ', bâca'anna pagghun è dâlem Al-Qur'an, bâca'anna pagghun. Conto èngan kènto, "Wa an laisa lil insan," pagghun è dâlem Al-Qur'an, tapè hukumma èhapus. Hukumma èhapus. Bâca'anna pagghun, tapè hukumma èhapus. Sala sèttong conto è kènto. Sala sèttong conto è kènto, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," èhapus kalabân "Walladzina amanu wattaba'athum." Napa hukumma ra? Hukumma è kènto "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," è kènto mon napa? Du'ana orèng laèn, ibâdâna orèng laèn, èhadiyaaghi ka orèng sè matè. Eppa' dâ' orèng sè matè. Karna ampon èhapus bi' "Walladzina amanu wattaba'athum." Seandainya ta' èhapus, ta' kèra dâpa', hadirin. Seandainya pagghun ta' èhapus, artèna "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," hukumma pagghun ta' èhapus, maka ta' kèra dâpa'. Napa? Amal-amal ibâdâ ghulâ bân sampèyan sè èfatè'è dâ' orèng sè ampon matè, Yasin sè ampon èhadiyaaghi dâ' orèng sè matè, sedekah dâ' ampon sè èhadiyaaghi dâ' orèng sè matè, naga ta' kèra dâpa'. Mon hukumma ghi' ta' èhapus. Polè conto sè nomer duwâ'. Pagghun ayaddhâ, pagghun èbâca è dâlem Al-Qur'an, tapè hukumma ampon tadâ'. Napa? Bâdâ sè onèng? Bâdâ sè onèng? Sampèyan ta' Junaidi? Bâdâ sè onèng sè laèn? Hukumma nèka tadâ' è dâlem Al-Qur'an, ta' èghuna'aghi. Tapè bâca'anna pagghun. Pas bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Bâca'anna pagghun bâdâ è dâlem Al-Qur'an, tapè hukumma sudah tidak digunakan. Napa? Ayatul, apa, iddatul wafat. Orèng binè' ketika èdina'aghi sèdhâ bi' lakèna, bânnè sèdhâ bi' lakèna, samangkèn ghulâ tanya, iddana sanapa? Hah? Tello soccèyan. 4 bulân 10 arè. 4 bulân 10 arè. Nèka orèng binè' saompama matè lakèna. Saompama bâdâ sè matè lakèna. Moga-moga ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi, ghi. Matè lakèna, maka dâ' remma iddana? Iddana artèna pas ollè akabin polè. Nèka. Iddana 4 bulân 10 arè. Iddana 4 bulân 10 arè. Ayat è dâlem Al-Qur'an bâdâ. Nèka sè "Alladzina yutawaffauna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhuri wa asyra." Orèng sè èdina'aghi bi' lakèna, sè èdina'aghi bi' lakèna sabâb yutawaffauna, sabâb wafat, sabâb manèngghâi. La nèka, yatarabbasna bi anfusihinna. Maka orèng binè' ghellâ' nonggu idda selama 4 bulân 10 arè. Ayat nèka menghapus ayat, "Walladzina yutawaffauna wa azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul." Sebelum èhapus ayat nèka, hukumma, iddana orèng sèdhâ, orèng matè, orèng binè' matè nèka bânnè 4 bulân 10 arè, sataon penno. Sataon, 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 onèng sataon sampèyan. Berarti 12 bulân. 12 onèng, apa, 12 bulân onèng sampèyan. Lah, sebelum ayat nèka dâteng toron, iddana orèng binè' sè èdina'aghi bi' lakèna wafat, èdina'aghi wafat, maka iddana nèka 1 taon penno. Ayat ghellâ', "Walladzina yutawaffawna," ayat sè partama sareng ayat sè nomer duwâ' nèka pagghun bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Cuman hukumma sè èhapus, paham ta' ènggi? Hukumma napa? Oh, mon sè partama, hukumma mon orèng binè' èdina'aghi bi' lakèna, èdina'aghi matè, maka iddana 1 taon penno. Hukum sè nomer duwâ' sè menghapus nèka napa? Cuman 4 bulân 10 arè. Nèka para hadirin. Nèka bâca'anna pagghun bâdâ è dâlem Al-Qur'an, cuman sè èhapus hukum, naskhul hukmi la tilawatan. Sè èmaksud ngapus hukum saja, tidak dihapus pembacaannya. Nèka ta' rè-marè dhâggi', cuman bârâmpa rè abahas jâdâ. Dhu bâris nèka, bânnè karo sampè' dhuhur nèka. Maghi sampè' maghrib. Kowat sampèyan? Ta' kèra kowat. Maghi èlmo padâ-padâ tobu ka bârâ'ân. Pon, ènggi. Enten ghân marèn wakil nèka pon marè ghulâ, jhâ' kabâtèr. Ah. Nèka, ghi' bâdâ polè, sè nomer tello'. Bâca'anna èhapus. Napa? Naskhul hukmi wa tilawatan. Hukumma èhapus, bâca'anna jhughân èhapus. Artèna bâca'anna èhapus kok tadâ' è dâlem Al-Qur'an, pon. Napa? Bâdâ sè onèng contona? Ah. Bâdâ sè onèng? Pah, pah, karo lako ngakan sampèyan. Malè bâdâ ghâjâ'ân, malè ta' ngantok. Lah nèka, hukumma èhapus, bâca'anna èhapus. Artèna napa? Tadâ' è dâlem Al-Qur'an, tapè hukumma bâdâ sè menghapus. Mangkana dâlem pembahasan nasakh nèka, ulama khilaf, apakah kalau hukum itu dinasakh, apakah harus memang ada pengganti? Artèna ketika èhapus, maka apakah harus bâdâ sè aghântè'è? Nèka khilaf indal usuliyin. Menurut jumhurul ulama, enten ta' harus. Menurut jumhurul ulama, ta' harus. Artèna palèng hapus, ya, hapus. Ta' harus bâdâ pengghântè. Paham sampèyan? Saompama sampèyan ngapus tolèsan, apakah harus ètolès polè bâdâ tolèsan sè laèn? Nèka ulama khilaf è dâlem masalah nèka. Menurut jumhurul ulama, nèka ta' harus. Ta' harus ketika pas èhapus hukum, harus èghântè hukum laèn. Nèka ta' harus. Tapè ba'dul ulama nèka harus. Bagaimana èhapus mon tadâ' hukum sè laèn? Nèka sebagian. Tapè jumhurul ulama, kabânnya'an ulama, enten ta' harus. Pala èhapus, ghi empon. Pala kèng bâdâ pengganti nèka urusan laèn ca'èpon. Nèka ca'èpon para ulama. Pon, dhâddhi sè nèka naskhul hukmi, hukumma èhapus, jhughân tilawatan èhapus. Nèka napa para hadirin? Nèka napa contona? Napa? Radha'at. Orèng sè nyosowè. Radha'ah, dhâddhi embu' sosowan. Nèka bisa dhâddhi sosowan samangkèn ghulâ atanya sampèyan. Saompama rajina sampèyan ta' kalowar aèng soso, maka dâ' remma èpanyoso dâ' sè laèn, kan? Saradhâ bisa dhâddhi embu' sosowan orèng sè nyosowè ana'na sampèyan ghellâ', kalabân syarat harus khamsa radha'at. Lèma' sosowan. Lèma' sosowan sè makennyang. Nèka para hadirin. Asalla nèka, è dâlem Al-Qur'an bâdâ ayat, ghânèka ampon adâ' è dâlem Al-Qur'an, ampon èhapus, mangkana èhapus hukumma, jhughân èhapus bâca'anna. Nèka è dâlem Al-Qur'an apa? Asyaratu radha'at, 10 sosowan. Dhâddhi terro dhâddhiyâ radha'at harus èsosowè kalabân 10 sosowan. Tapè ayat nèka sè èhapus, jhughân hukumma èhapus nèka. Nèka conto napa? Hukumma èhapus, bâca'anna èhapus. Dhâddhi sampèyan nyarè asyaratu radha'at ta' kèra mangghi dâlem Al-Qur'an. Ta' kèra mangghi. Nèka tentang naskhul Qur'an bil Qur'an. Al-Qur'an èhapus kalabân Al-Qur'an. Nèka coma naskhul Qur'an bil Qur'an. Dhâggi' bâdâ pembahasan naskhul apa? Naskhul hadis bil hadis. Abu ta' marè, maghi sampè' lagghu ta' marè. Mon kènè' bahas kabbhi. Bâdâ polè Al-Qur'an èhapus kalabân hadis, bâdâ. Bâdâ polè hadis èhapus kalabân Al-Qur'an, bâdâ. Nèka. Dhâddhi mon èsebbhuttaghi contona adâ', bânnè karo tèndhân sè robbhu, maghi orèngnga robbhu nèng ènto. Nah, nèka pon. Nèka membahas tentang ayat nasakh mansukh. Pon. Sè nomer 2, wa qila, nèka abahas tentang wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Wa qila bân èdhâbuwâghi, Aqil nèka dhâbuna Imam Akramah bin Abi Jahal. Dhâbu Aqil wa qila nèka hiya khassatun bi Musa, nèka dhâbuna Ikrimah bin Abi Jahal. Abahas Ikrimah polè, Ikrimah nèka para Sayyidina Ikrimah, ana'na Abi Jahal. Onèng Abi Jahal sampèyan? Sèra? Jokowi. Wah, Jokowi. Ta' ro'-noro' lè ghulâ. Polana yellif sènga'. Mon bâdâ polisi nyengghâ' sampèyan ghulâ ta' ro'-noro'. Nèka Ikrimah bin Abi Jahal, pottrana Abi Jahal. Abi Jahal adalah orèng, termasuk orèng sè sanget amosoè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bâdâ è kottha Mekkah. Nèka Abi Jahal, tapè masya Allah, walaupun dâri orèng sè ta' senneng ka Rasulullah, walaupun dâri orèng sè ta' senneng napa ka syariat Islam, tapè mon andi' kemauan, andi' keinginan ana'na, ana'na maksodda bânnè rèng seppona, ana'na èpadhâddhi ulama bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidah Ikrimah. Dhâddhi jhâ' kabâtèr sampèyan, oh, polana engko' ana'na rèng tanè, polana engko' ana'na rèng ta' andi', polana engko' dâri ana'na rèng dhisa. Jhâ' kabâtèr, para hadirin. Kor sampèyan andi' keinginan, ana'na sampèyan jhughân andi' keinginan, pastè èberri' èlmo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ètarèma, la. Dâri ana'na Abi Jahal. Abi Jahal sampèyan orèng sè sangat amosoè Rasulullah, orèng sè sangat ta' endâ' ka Rasulullah. Tapè, Masya Allah, beliau maso' Islam. Beliau andi' carèta ketika maso' Islam, seorang perempuan andi' peran. Maso' Ikrimah nèka mangkana orèng perempuan nèka harus napa memberikan ketenangan dâ' sè lakè', harus mendukung terhadap suami, memberikan napa kewibawaan terhadap suami. Ikrimah termasuk salah sèttong sebab Ikrimah maso' Islam binèna. Ketika Sayyidina Rasulullah hijrah, apa bânnè hijrah? Ketika Rasulullah Fathu Mekkah, Fathu Mekkah nèka dâri kota Madinah entar ka Mekkah, ingin membuka kota Mekkah sè nyamaè Fathu Mekkah. Terjadi tahun berapa? Mara ghulâ tanya ka sampèyan, ma'lè la ta' karo ngakan bhâi. Mara atanya, ma'lè la ta' karo tèdung bhâi, ma'lè ta' tèdung, sampèyan mara tanya'aghi ghântong sèttong. Terjadinya Fathu Mekkah, sè attas tanya'aghi kaadâ' bi' ghulâ. Setuju ta' ènggi? Nah. Tad Mat Hadi, saè sampèyan. Nah. Terjadina Fathu Mekkah bilâ? Terjadina Fathu Mekkah. Ah, bânnè musyawarah nèka. Kèng tanya ghulâ. Coba tanya ka kanca. Empon, jhâ' potè ollè, kèng nèser, kèng potè ollè. Apa potè ollè, enten. Aghâjâ tan Mat, jhâ' maso'aghi ka atè. Toko bhâi, yâ mbâ' ghulâ dhâggi'. Terjadina Fathu Mekkah nèka taon kedelapan dâri hijrah Rasulullah. Artèna Rasulullah napa? Hijrah dâri kota Mekkah ka Madinah ollè 8 taon terjadina Fathu Mekkah. Èbukka' Mekkah, èkowasaè Mekkah. Lha nèka, ketika Rasulullah nèka Fathu Mekkah, bânnè kèng entara napa, para hadirin? Bânnè kèng entara aperrang, enten. Kèng entara napa? Umroh, entara ibadah sareng para sahabat. Tapè èsangka oleh para orèng-orèng kuffar Quraisy, bi' orèng-orèng kafir, èsangka, "Oh, Muhammad dâteng bân kalompo'na dengan banyaknya pasukan, kèng entara aperrang." Buru kabbhi sabâgiyân orèng kafir, buru. Kalowar dâri kota Mekkah, kalowar. Karena napa? Karena ampon jhâ' samongghâ samangkèn napa kabhâr ampon viral, jhâ' bahwasanya Rasulullah nèka maso'a ka kota Mekkah ingin menghancurkan orèng-orèng kuffar Quraisy, ingin membunuh orèng-orèng kuffar Quraisy. Aburuwân abâlessaran. Jhâ' kala kalompo', bânnya' Rasulullah pon sè maso' Islam. La bânnya'. Tapè Rasulullah enten. Bânnè kèng entara enten, bânnè kèng entara aperrang, enten. Tapè kèng ingin melaksanakan ibadah. Sala sèttongnga sè buru adalah Ikrimah bin Abi Jahal. Nèka Ikrimah nèka, lè. Sè adhâbu samangkèn nèka marèn. Ikrimah bin Abi Jahal nèka, sè nyowajjhâng. Ikrimah bin Abi Jahal nèka buru, tako'. Karena memang ghellâ' kabhâr ampon viral bahwasanya Muhammad bân kalompo'na ingin membunuh napa orèng-orèng kuffar Quraisy. Buru Ikrimah kalowar dâri kota Mekkah, kalowar buru, tako' èpatè'è. Dhâddhi binèna nèka seorang perempuan, seorang napa ghi, peranna seorang perempuan. Karena Ikrimah nèka ampon, rajina ampon maso' Islam kaadâ'. Ketika Rasulullah Fathu Mekkah nèka maso', Ikrimah nèka buru, sè napa, rajina nèka, rajina Ikrimah nèka maso' Islam, entar ka Rasulullah. Minta perlindungan terhadap Rasulullah. "Ghulâ Rasulullah, imanna ka sampèyan, tapè abdhina berri' perlindungan. Berri' perlindungan terhadap abdhina, berri' perlindungan terhadap keluarga abdhina." Dhâddhi Sayyidah napa? Rajina Ikrimah, bânnè Ikrimah. Rajina nèka maso' Islam, asyahadat ka Rasulullah, pas minta perlindungan terhadap Rasulullah, pas entar. Iyâ, bi' engko' kakè napa? Èberri'i perlindungan. Pas èsarè rajina ghellâ', lakèna ghellâ' èsarè, dâ' emma tang lakè. Nèser ka lakèna para hadirin. Nèka tako', tako' napa? Tako' ta' salamet. Èsarè nèka peranna seorang perempuan. Mon teppa' ka orèng binè' sè masya Allah. Teppa' ka orèng binè' jâ' paghellâ'. Teppa' ka orèng binè', masya Allah. Èsarè rajina, "Mayu, mayu, mayu, Mas. Entar ka Rasulullah, mayu. Enjâ' Rasulullah la ajhânjhi ka sèngko' ingin apa, alindhungè kakè. Alindhungnga ka engko', alindhungè tang kalowarga. Mayu entar ka Rasulullah." Entar sè Ikrimah ghellâ', sè buru ghellâ'. Sabâb binèna nèka la entar ka Rasulullah, pas maca syahadat ka Rasulullah, maca syahadat ka Rasulullah, pas iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabâb nèka, sabâb binèna nèka la pas iman ka Rasulullah. Ya, pas iman ampon tadâ'. Napa ketika iman? Napa? Pas èhapus masalah sè ampon kaadâ', ampon dilupakan, walaupun ana'na ta' kèra èungkit, para hadirin, ta' kèra èungkit. Mon kaulâ bân sampèyan, kakè, sabbhân kakè sèra kowarasana engko'. Andhi' iyâ mon samangkèn. Asapora, asapora, asapora engko' lambâ' arsanan kakè, yâ. Palèng la matèn, kakè jiyâ. Rasulullah enten, aghâma Islam enten. Ketika ampon maca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," apa sè ampon èlaksana'aghi, èlakonè sebelum dia masuk Islam, maka ampon èhapus sadhâjâna. Ta' ollè èkit-ongkit polè. Nèka para hadirin, nèka Ikrimah walaupun ana'na Abi Jahal ta' èkit-ongkit, kakè. Ta' kèra bi' para sahabat, bapa'na kakè ro lambâ' kafir, rowa. Ta' dhâddhi, iyâ, sènga' sampèyan. Sènga', sè tè-ngatè, tè-ngatè, bapa'na kakè ro ta' endâ' ka Darul Amin. Nah. Sènga', jhâ' dâ' nèka'an empon. La jâgâ torè. Ijtima' nèka, kalompo' nèka torè jâgâ. Jâgâ kalompo' nèka sebagaimana napa sè èparènta'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka Islam, para hadirin. Islam, walaupun napa sè èkalako dâri sabellunna, nyakè'è Rasulullah Abu Jahal, nyèksa Rasulullah Abu Jahal, menentang Rasulullah Abu Jahal, tapè kaana'na sè maso' Islam ta' èkit-ongkit sakalè. Ta' èkit-ongkit sakalè. Bahkan, mon kaulâ bân sampèyan abahas sejarah polè, sèra sè membunuh Sayyidina Hamzah? Sèra sè membunuh Sayyidina Hamzah? Mara ètanya'aghi dâri lao'. Nah. Abu Lu'lu' Wahsy. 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 Nèka, Wahsy nèka maso' Islam. Hubunganna Sayyidina Hamzah sareng Rasulullah sèra? Hubungan, napa tarètan, napa emba, napa aba, napa hubunganna? Paman sampèyan. Tapè ketika Wahsy nèka maca syahadat ka Rasulullah, Rasulullah ngempet, ngempet sara, masya Allah, Rasulullah. Ètahan, anapa? Bâdâ è adâ'na orèng sè matè'è pamanna. Ètahan, para hadirin. Ètahan, ètahan. Coba mon kaulâ bân sampèyan, bâdâ sè matè. Abbâ. Pellu', Cong. Dâ' nèka mon kaulâ bân sampèyan. Nèka, masya Allah, Islam. Islam èngan nèka memberikan ketenangan. Islam napa? Ajâgâ segalanya. Ajâgâ harga dirin, ajâgâ napa keluargan, ajâgâ napa polè, napa hartana. Nèka Islam. Nèka ketika napa pamanna, keluargana èpatè'è. Tapè ketika maos syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka pas èkaloppaè sakabbhiyânna, para hadirin. Nèka, nèka Islam. Begitu indah agama Islam. Rasulullah coba mon kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra mampu èmakoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dâteng orèng sè matè'è saompama tarètanna, matè'è pamanna, matè'è keluargana. Atè, para hadirin. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra marè. Dârâ bâles dârâ, ca'na rèng Madhurâ. Yâ, nèka ghi' jahiliyah sampèyan. Saporana saos. Ghi' jahiliyah, dârâ bâles dârâ, amit-amit saporana nèka sala, lho. Dârâ bâles dârâ nèka sala. Èkabâlâ hukum tetep hukum. Agama tetep agama. Aturan tetep aturan. Makanya dalam Al-Qur'an, "Wa lakum fil qisasi hayatun." Nèka sehingga ta' terjadi. Maka anapa mon tadâ' kisos? Maka pembunuhan terjadi, pembunuhan. Matè polè, matè polè, matè ta' lem rè-marè. Dârâ bâles dârâ, nèka. Nèka kalakowanna orèng jahiliyah. Kabâlâ dinah, ghulâ ngabâlâ ka sampèyan, lho. Bânnè kèng ngabâlâ ka rèng sè lowar. Ghulâ ngabâlâ ka sampèyan. Paham ta' ènggi? Nèka pon. Islam nèka. Ikrimah nèka abahas Ikrimah, lho, sanapa nèka la para adâna bunga-bunga bhâjâng langsung marèn. Pon. Wa qila, bânnè dhâbuwâghi, nèka sè adhâbu Ikrimah bin Abi Jahal, hiya dhinèng ayat wa an laisa lil insani, pola ghân kènto bhâi kana. Wallahu a'lam bissawab. Ta' marè nèka, nèka èlmo sakejjhâ' nèka, mangkana asy-syai' bisy-syai' yudkar. Napa bhâi mon ghulâ bân sampèyan harus teliti. Harus teliti dalam sèttong kalimat. Mangkana nèka kakoranganna ghulâ bân sampèyan ngajhi. Korang teliti. Sèttong kalimat ta' èbahas. As per sèttong kalimat nèka lho. Kejjhâ' bârâmpa bâghellâ'. Kejjhâ' bârâmpa sampèyan. Mon pas èbâca, tahliluna sampè' sano. Palèng pas tadâ' polè èkadâ'. Ta' kèra bâdâ hadir ghi. Lha kan nèka èlmo, dhâddhi ta' napa nè' sakonè'. Tapè intina ghi, napa sè èkahadiya'aghi bi' ghulâ bân sampèyan dâ' orèng sè matè? Napa sè èhadi'aghi bi' ghulâ bân sampèyan tentang sedekah, Fatihah, sorat Yasin èhadi'aghi dâ' orèng sè matè? Jumhurul ulama tettep dâpa' hadiyana dâ' orèng sè matè nèka. Coma tè-ngatè, sabâgiyân sènga' jhâ' andi' kayakinan, "Oh, mon ta' dâpa' 40 arè ta' essa." Sènga', "Oh, ta' dâpa' bu-sèbu, mungkin la karana ta' dâpa' ka bu-sèbu." Ta' anu, ta' mantep. Lha nèka, nèka sè bâdâ kakorangan è dâlem atèna ghulâ bân sampèyan. Artèna saompama saporan-saporan saos, sampèyan andi' bu-sèbu saompama, pas ngonjhâng kèyaè, ta' bisa ghulâ ènèka. Ta' bisa, Kèyaè, ta' bisa èpinda nèka. Anapa? Pas bu-sèbu nyarè nèka, Kèyaè. Ah, nèka. Artèna mon ta' èolè bu-sèbu è arè ghellâ', è tangghâl ghellâ', pas ta' dâpa' ghânjhârânna. Lha nèka sè sala ghulâ bân sampèyan. Nah, kabiyasaan nèka. Sènga' polè nèka jahiliyah. Jahiliyah ko' bhudhu, na'. Sènga', nèka hukum Islam, parlo paènga' ka ghulâ bân sampèyan. Du'aaghi bân arè adâ' bâktona. Al-bab maftuh. Rahmatta Allah, ridhona Allah, nèka terbuka, ta' berhubungan kalabân bâkto. Saompama Fatihah, setiap abhâjâng lo' bârâ-bâjâ Al-Fatihah ila ruhi, dâpa'. Mon sampèyan saompama jhâ' ngajhi kèya, atahlil. Oh, mon ta' atahlil, tako' èghâdhungèng tatangghâ, dina. Daripada atang-taotang sampèyan. Daripada arowet, lo' bârâ, adhu, dâ' emma sè nyerra otang bâr-lobârna. Ampon sampèyan, sampèyan nèka cokop la sampèyan ta' andi' saompama, ampon cokop sampèyan Fatihah, saompama dâpa' ka 1000 arèn, ta' ghâdhuwân arta lebbi, ta' ghâdhuwân napa, arta sè lebbi, ta' napa, ta' mapolong, la ta' andi'. Paham ta' ènggi? Saompama sampèyan andi' ènggi lebbi, karena anapa lebbi bagus? Ghi' sèttong, ghi' mapolong tatangghâ, silaturrahim bâdâ è tempat ghellâ'. Sè nomer duwâ', adzikir aberjamaah. Adzikir aberjamaah bânnè abhâjâng berjamaah tok. Adzikir aberjamaah, maca Yasin abhâreng nèka sè maksud adzikir berjamaah. Polè, èberri' sedekah. Sedekah jhughân anjuran nèka, wah, along-polong, ketika along-polong, pas akompol sadhâjâ bentuk kebaikan nèka, para hadirin. Paham ta' ènggi? Bânnè ta' paham? Pon. Ghân wakilah. Ya Allah, nèng dulun. Bârâmpa paloncor kèna. Wakilah, wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ceppedhân. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود وال نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا. يا رسول الله، سلام عليك. يا رفيع وبآيات القرآن عنوا، فتئد فينا أخا الوهن. وبآيات القرآن عنوا، فتئد فينا أخا الوهن. نعرف البطحاء وتعرفنا، والصفا والبيت يألفنا. يا رسول أهيل الجود والكرم. أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فالذكر. المصطفى الطهر، هم أمان الأرض فادخر. بالأنجم الزهر، هم ما قد جاء في السنن. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشأن والدرج، عطفة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان كل أذى، فانج، فانج فيها لا تكون كدا. واعتصم بالله واستعن. يا رسول الله ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم، وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا.